Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ocho or di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Pueblo di Kòrsou, radio eskuchanan, bonochi. Ku bosnan presidente di Fundashon E Hende pa sirbi bosnan ku informashon, mas informashon tokante desaroyonan rondónan di kasnan di pueblo. Nos ke invitá nos pueblo pa aparte ku nan ta skucha e programa, nos ta bisa si tin preguntanan, pasobra tin hopi pregunta ku a drenta di antemano, anto nos a pone nan den e siklo di informashon ku nos ta bai duna awe, pero semper por hasi pregunta na number di telefòn tres bia ocho, sero dos sero sero òf tres bia ocho, sero un sinkuenta i sinku. Anto por manda pregunta riba app sinku seis ocho diesun binti tambe. Riba e e number ocho tres bia ocho, sero dos sero sero por hasi pregunta tambe via di app. Shownan tur un bia mas bonochi. Mi ta masha kontentu di por ta awe nochi trobe den programa papiando ku boso. Mi ta kuminsá splika ku e interes pa kumpra nan kas, pa kumpra kasnan di pueblo propio, pa tin nan komo propiedat propio, e interes ei ta inmenso. Prinsipalmente ku segun dianan ta transkurí, hendenan ta bira konsiente di e informashonnan ku komo Fundashon E Hende nos a duna nuebe aña largu. Mi ta pidi tur hende ku bo ta den un kas di pueblo i manera mi a bisa splika tur hende i abogado Bonaparte tambe, si bo ke sa ku bo kas di pueblo ta un propiedat di pais, e ora bo tin ku bai kadaster, bo ta pidi nan, bo ta bai ku bo adrès, anto bo ta bisa bo ke kumpra un tenaamstelling, ta un dokumentu den kua ariba ta pará ta ken ta doño di e propiedat. Si riba e papel ei e doño di e propiedat ta Land Curaçao, esei ta nifiká ku bo ta biba den un kas di pueblo. Anto a base di esei semper bo tin e derechi e ora ei di eksigí e derechinan ankrá i mará den e lei ku ta rigi Kas di Pueblo ku yama AB diesnuebe seis dos number diestres, manera kambiá, anto e último bes ku el a ser kambiá ta na aña ochenta i nuebe. Esei ta e splikashon tokante e tur e preguntanan ku ta drenta e dianan aki ku ta masha masha tantu mes, anto nos a kumpli di kontestá esaki on air. Nos ta kuminsá e programa aki, awe nos ta bai un tiki mas dirèkt, anto un tiki mas serio, ke men di desisivo, pasobra tin hopi kosnan ta sosodé den komunidat ku ta hasi e abusu di e derecho ku e pueblo tabata tin di tin nan kas di pueblo komo propiedat, e ta hasi e abusu ei en bes di e pasifik'é anto pa e hendenan haña e oportunidat pa yega na e kas. Dia pa dia e abuso ta bira mas fuerte, anto e abuso fuerte ei ta wòrdu koroná dor di tantu gobièrnu, Fundashon Kas Popular i e direktiva sintá den Fundashon Kas Popular ku ta sinta i tur kos ta pasa manera nada no a pasa, sea e kos ta legal òf ilegal, e kosnan ta pasa dilanti nanishi di tur hende komo si fuera ku hendenan di pais no konosé lei i regla. Hendenan di pais no meresé mihó, hendenan di pais tin ku tuma lokual ta ofresé, sino òf no. Mi ta anunsiá aserka ku awe nos tin den nos programa señor Silvio Blijden, ku ta un persona ku a konfrontá e echo últimamente ku nan mal mal òrdunan ke sak'é for di un kas di pueblo ku su mayornan a start di hürmentu di e kas ei fin na aña 61. Pero aki ratu e mes ta bai en oportunidat pa e splika e loke ku ta pasando, anto e ora komo Fundashon E Hende nos ta bai sigui amplia riba e abuso ei, anto kaminda nos ta bisa tantu gobièrnu, tantu e representantenan di gobièrnu den e direktiva di Fundashon Kas Popular ta sinta i hasi manera nada no a pasa. Nada no ta pasando. Parlamentarionan ta ketu, nan focus ta riba mi kas ayá, ku tambe nos ta bin riba dje, pero nan focus no ta di regla e asuntunan ku durante 45 aña a resulta di ta un abuso flagrante, anto asta nos por denomin'é mas fuerte ainda awor, e tabata un robo kontra derechi di pueblo di un pais dor di hendenan ku sa mihó, ku ta eduká, ku tin edukashon na nivel haltu kontra un pueblo manso i sumiso, humilde, ku no tabata sa nan derechinan i nan tabata pasa riba e hendenan komo si fuera no tin e hendenan no tabata tin balor. Pero aki ratu e señor Silvio Blijden e mes ta bai amplia riba e loke a sosode kuné. Silvio, bonochi. Bonochi, señora Adriat. Masha danki pa invitashon. Sí, dus ora ei el a, bosnan por a tende su bos, el a kuminda bosnan, anto aki rato nos ta kontinuá. Nos ta kuminsá fuertemente atrobe. Minister Cooper resien a splika ku si bo no por kumpra e kas, E prijs indeksá manera e ta ofresé bo. El a gaña pueblo un bia mas, pasobra el a bisa ku e kas su balor nan aktualmente ta 80.000 florin. Kaminda nos tin un dokumento den nos man, kaminda Fundashon Kas Popular resien atras a konta e kas indeksá. Mi ta kohe un ehèmpel di brievengat nobo, el a konta e kas 109.000 florin. Anto dj'esei bo ta haña un deskuento di 70.000 florin, anto e ora ei bo tin ku paga e diferensia di e kas. Anto ki Minister Cooper ta bisa, bo tin ku paga mas o ménos entre 6 pa 8.000 euro na notario, anto e ta bisa aserka si bo no por paga e suma ei, ku otro palabra si bo no por buta e plaka ei riba mesa, anto e ora ei e ta bai hasi Un posibilidat pa bo kumpra e kas pagando durante 60 aña un erfpachtkanon mas haltu ku balor di e kas ku e otro erfpachtkanon den e mesun bario. Anto nos ke splika asina aki. Nos ta humilde si, pero nos a bai skol tambe. Anto nos ke splika aserka Ku e loke ta ofresé ta bakoba pa ku e makakunan. Dikon nos ta splika e asina? Un hotèl ta bin establesé na Kòrsou. E ta haña deskuento, eksonerashon, pa vários aña tokante sierto impuestonan. Aserka e mesun hotèl ta haña e preferensia Den meter kuadrá di erfpachtkanon, mi ta referí aki por ta un hotel ku ta keda den sentro di siudat, kaminda e erfpachtkanon ta sumamente haltu pasobra bo ta bo ta bai start un negoshi kaminda ta un hopi kodisiá, e hende ta haña pa 75 sèn, anto abo ku ta un siudadano ku tin un derechi ankrá den lei, anto ku ora bo derechi a kuminsá Fin na aña seis dos, ora e lei a wòrdu introdusí, tur e terenonan aki ta entre 15 sèn ku 20 sèn pa metro kuadrá. Anto awor aki, nos tin 63 aña despues. E ta bisa bo ku e ta bai laga bo haña oportunidat pa kumpra e kas via erfpachtkanon. Anto e ora ei el a duna un ehèmpel, bo ta paga mil florin pa e tereno ei pa aña. Skibi tur e kosnan ei shonnan, anto ora di se bosnan mes ta bai saka bosnan som. Mil tere mil florin pa e tereno ei pa aña. Anto awor ta bai bin e pregunta. Aktualmente e hendenan a biba si e lei a wòrdu introdusí 63 aña pasá, e hendenan tin pa poko 63 aña ta biba den e kas, anto pa poko e ora ei si bo a haña un kas ku 20 aña, bo tin e edat di 83 aña. Tende kiko un minister ta bisa bo. Despues ku bo a biba tur e añanan ei den e kas, e minister ta ofresé bo, pasobra bo no por lesa ni skibi, e ta ofresé bo pa bo paga e kas den 60 aña. Na kaminda, bo mester tin 60 aña mas di bida pa abo tambe kaba di paga e kas. Ke men 83 ku 60 ta 140 ménos tres Ta 137 aña bo tin ku kumpli na bida pa abo mes kaba paga de e kas. Kiko e ta hasi indirektamente? Loke ta hasi indirektamente ta ku si tin heredero, e herederonan ei ta keda mará na e erfpachtkanon haltu ei pa restu di nan bida. Anto esei Fundashon E Hende lo bringa arduamente pasobra esei ta inkorekto, anto e ta korupshon tambe. Anto nos ta puntra nos mes ku por kambia e lei, pasobra e lei ta bisa mi ta hasi e posibilidat pa bo kumpra e kas, anto e ora ei bo ta haña e tereno erfpachtkanon ku tur e opstal ku ta pará riba e tereno. Ke men, nos ta puntra nos mes awor ku bo por kambia e lei ei ku forsa retroaktivo, anto bisa ku bo ta bai bende e hendenan e kas pa medio di erfpachtkanon. Nos di Fundashon E Hende ta saka konklushon ku antisipashon esei ta un método di korupshon. Dikon? Pasobra aktualmente Ta konforme e lei, ta gobièrnu por bende bo un kas. Anto ora gobièrnu bende bo un kas, bo ta haña un dokumento kaminda ta bisa bo a kumpra kas. Mi ta kohe e adrès por ehèmpel di Silvio ku ta sintá den studio awor aki. Mi ta bisa ta pará ora ei, Silvio a kumpra un kas na Piskechistraat number unu. Aktualmente Den entre Fundashon Kas Popular i Domeinbeheer masha dia tin un porkaria ta tuma lugá, pasobra nan ta pasa bo un akta, bo ta haña un dekreto ministerial, anto den e dekreto ministerial nan ta buta ku Silvio a haña un pida tereno na Piskechistraat number unu, anto Silvio ta haña e apoderashon pa por Edifiká un kas di piedra riba dje. Kaminda e kas di piedra ei ta eksistí fin aña seis tres. Anto bo sa kita i pasa e ora ei, ora bo ta bai haña e erfpachtkanon, anto e plaka di e kas di Silvio den Piskechistraat number unu no ta bai den kaha di gobièrnu, sino e ta bai den kaha di Fundashon Fiansa Popular ku tin nada di haber ku e benta. Dus, bosnan wak bon, pasobra tin hopi kos ku ta bai bini na kaminda. Ora ku nan pasa e asuntu ei asina ei, Silvio ku a haña e oportunidat pa kumpra e kas, e dokumentunan p'e bai pasa e kas komo propiedat na notario, Antes na e Silvio lo no a haña chèns pa bisa kua notario, awor aki Silvio tin oportunidat di skohe e notario, anto Silvio no ta haña e e dekreto ministerial ku ta sali fei Domeinbeheer ku ta su dokumento, Domeinbeheer ta violá lei i regla i ta manda e dokumento direktamente pa Fundashon Kas Popular. Bosan sa ki dia Silvio ta haña chèns di mira e dekreto ministerial ei? Silvio, ni maske e puntra Fundashon Kas Popular, laga mi mira e dokumentonan promé ku bo manda notario? Un tal meneer, señor Minguel, ku ta. traha den e departamento ei ta splika Silvio ku bo no tin derechi di mira nada pasobra tur e dokumentonan ei ta bai fundashon ta bai na e notariskantoor einan bo tin ku yega firma i paga. Bo no tin un second opinion, bo por tuma bo documentonan den man, bai seka un ruman cu ta mas versa of bai seka un abogado, bis'é wak e stukkennan aki pa mi, wak e ta cuadra, ke ta corecto si of no. Bo tin cu paga prome, anto bo ta bai tuma bo documentonan na notario. Entre Domeinbeheer y Fundacion Cas Popular tin mas cos. Entre otro, riba e recibo di benta ku nan ta duna Silvio, nan ta buta bo tin ku paga adelantá un erfpachtkanon, mira bo bosnan kai flou fei bosnan stul, e ta buta un erfpachtkanon di 1275 florin pa un tereno ku ta mas o menos 300 pa 352 firkante meter pa un kas di pueblo. Anto Silvio tin ku pag'é adelantá, anto aserka E kobransa di erfpachtkanon ta un derechi eksklusivo di gobièrnu pa medio di Domeinbeheer. E dokumentu di kobransa ku Domeinbeheer mester manda pa Silvio, eventualmente pa paga adelantá, nunka Silvio no ta ñe den su man. Ora Silvio kaba paga e E e kompra pasa via notario, e siguiente aña ku ta bini, nan ta kobra Silvio e mesun 1275 florin ku Silvio a paga den e transakshon ora e akta notarial a pasa. Awor aki, nan ta introdusiendo ku Domeinbeheer ta bai haña un kantor apart, nan ta introdusiendo ku. Bo ta por kumpra tereno via erfpachtkanon, usa sintí i kabes ta pa legalisá e loke nan ku tabata pasa inkorekto, anto ora nan ta bai legalis'é den un forma pa e kontinuá pasobra e kos ku manera e ta bai no ta pasa bon. Meneer Cooper a bisa si bo no por pag'é, Ke men si bo no por count down e 38 mil euro ke ta bende bo e kas di pueblo riba mesa, anto riba ta bai erfpachtkanon. Pero e metodo di erfpachtkanon ke ta ofrece. Meneer Cooper ta komo minister di VVRP ku ta esun responsabel pa kompra i benta di kas di pueblo ta viola flagrantemente e lei. Pasobra e lei ta bisa ku bo ta haña 20 aña pa bo por a kumpra i paga e kas. Anto e lei ta bisa bo ta haña un interes di 4,5% ku gobièrnu ta sòru pa bo por kumpra bo kas. Meneer Cooper ta violá e derechi kaminda ta pará eksklusivamente ku despues di 2 aña ku bo ta hürdó, Bo por a kumpra bo kas. Bo ta bira aspirant kumpradó di bo kas. E lei ta bisa Eigendomsverkrijging Volkswoningen. E lei ta splika ku e kas no ta e meta p'e keda komo propiedat di pais. E kas tin ku lora bai den man di pueblo. Anto Minister Cooper ta violá aserka Ku e kas ei ku e ke pa bo paga 60 aña den erfpachtkanon, e ta violá ku e kas ei durante 45 aña di eksistensia di Fundashon Kas Popular, e kas ei no a wòrdu mantené. Minister Cooper ta violá e lei tambe pasobra konforme e lei, Ta gobièrnu ta responsabel pa tur e echosnan ku mi a kaba di menshoná. Anto esei korte a kaba di ratifiká esei, ku ta gobièrnu ta hoofdelijk aansprakelijk, anto e ta keda responsabel pa atendé i siña su pueblo kon tur e asuntu di vivienda popular ta hinká den otro. Den e sentensia korte ta bis'é ku si ba kere, ba laga tur hende kere ku ta Fundashon Kas Popular ta manda, Anto a sali un suidadano bisa bo ke bus ta para akinan. Ke men ku otro palabra, tur e lokenan ku Fundashon Kas Popular ta propagando awor aki ta ilegal. I dokumentonan ku nos tin den nos man ta splika ku Teritorio Insular a bis'é riba un desishon di Teritorio Insular ku Fundashon Kas Popular tin ku hasi e trabou di preparashon. Anto ora e hasi e trabou di preparashon e ta mand'é pa Teritorio Insular, anto Teritorio Insular ta kabi duma e desishonnan ku si e loke el a pone riba papel ta korekto si òf no. Ke men di Fundashon Kas Popular mes no por kaba di finalisá niun desishon ku e formulá. Minister Cooper i gobièrnu aktual ta debidamente na altura dikon nan tabata na altura promé. Nan a neglishá, hasi manera tur hende no sa ku nan ta na altura, pero awor aki korte a but'é riba papel pa nan. I e dokumento di teritorio insular kaminda nan a yega ku Fundashon Kas Popular, akuerdo ku Fundashon Kas Popular, ta papia palabranan bon kla. Nos ta sigui tambe kaminda hendenan ta kumpra un kas kèsh. Fe ora bo ta kumpra un kas cash, e plaka mester bai den ka di gobièrnu mesora. E ka, e plaka di e kas ta bai den e pòt di Fundashon Fiansa Popular. Anto esaki nos ta hasi un yamada fuerte na Minister di Finansas, ku ta señor Javier Silvania, ku ta un minister ku ta profilá E ta para pa rectitud, pa cosnan corecto, e ta controla tur cen ke ta manda, etc. Recien nos tabata na un acto social cu Fundacion E Hende. Nos a para tende cu hopi dolor con un hende ta bisa, Homber, e minister ey ta bon pasobra e exoneracion cu el a introduci a duna mi oportunidad pa mi keda cu nuebe miyon cu mi tabata Mi tabata debe pais. Anto, el a hasi nos, el a dal nos duru komo fundashon e hende. Masha duru mes, nos lo splik'é aki ratu. Nos ta hasi un apelashon na dje, pa, pasobra konforme e lei ku a pasa di Kasnan di Pueblo, huntu ku e lei a pasa AB diesnuebe 54 number dos, den e lei ei Teritorio Insular a introdusí e sistema ku asina tin un kas di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu, su su preis di hür tin ku pasa den lei pa asina gobièrnu por kontrolá kiko e tin ku haña pa aña na preisnan di hür i na preisnan di bentanan di kasnan di pueblo. 45 aña. Fundashon Kas Popular no a manda niun florin den kaha di pueblo. Minister Cooper a yega di bisa un bia, ora mi puntr'é unda e sènnan ta, e ta bisa mi, ken e ta puntra? Meneer Kon, unda e sènnan ta? Meneer Kon ta bis'é, keda trankil, warda un ratu, nos ta manda nan. Awèl, nan a kabi selebrá 45 aña, nan haña. Dies ku un grefel pasobra Fundashon Fiansa Popular haña un edifisio apart, nan sindikato haña un edifisio ku propio entrada, nan a sigui komo Fundashon Kas Popular ku e pueblo kabes abou i gobièrnu, pasobra e plakanan ku nan ta derochá i abusá di dje ta nos plakanan di impuesto, nan keda hasi tur kos mesun kos I nada no a cambia, pasobra e loke Minister Cooper a grita cu nan ta bisa cu nan ta bin bute sèn, ni e jaarrekeningnan di fei 2012 nan por entrega te pa nan bin buta e sènnan ei bek. A yega e ora pa mi splica cu tur minister, tur hende cu a forma parti di e. E akuerdo ku nan tin ku ku bo ta yama no no e akuerdo di gobernashon pero sino nan tin e statutonan ku a forma parti di e statutonan. Fei shete nuebe te awo te na 2018 nan por bula riba kai abou e statutonan ta nan a rigi vivienda popular. Ke men di tur e ministernan un tras di otro tur a viola e statutonan ei, anto tur e miembronan di direktiva, prinsipalmente e direktiva ku tabata konsistí di e direktiva diario, e tesorero, ta esun ku tin ku haña e dokumentashon di e parti finansiero pa por entregá na pais Kòrsou, anto pa pais Kòrsou aksept'é, anto asina e por haña decharge. Te awe, 12 aña, tur tesorero ku a sinta no a entregá e jaarrekening ei pasobra nan no a risibié di e gerensia di Fundashon Kas Popular, anto e ora ei nan no a por a entreg'é tampoko, pero nunka nos un mira den komunidat ku nan a lanta fuertemente pa splika ku nan no ta akseptá e abusu ei. Anto loke nos ke bisa ta ku meneer Kon, asina e pueblo, un hende di pueblo ta den un disputa kuné, e promé kos ke ta hasi ta manda spanta e hendenan pa saka nan fi kas, sea bo debe òf bo no tin derechi, etsetera. Nos di Fundashon E Hende ta bai start e proseso pa puntra ki dia ta saka meneer Kon Vei Fundashon Kas Popular pa tur e desfalkonan ku nos ta trese dilanti, anto e ta haña un stul p'e sinta. Anto e stul di mas bergonsoso ku el a haña p'e sinta i na nòmber di pueblo ta ora a kue meneer Kon bai Colombia kuné ku miembronan di parlamento ku dos luna anterior a manda un amienda kontra dje pa Kontrolaria General drenta i kontrolá Fundashon Kas Popular, anto e mesun maner ei ku nan ta tin tur e dudanan riba dje haña e oportunidat pa por a bai Colombia pa bai introdusí Serka e parlamentarionan ku a bin mansu mansu ta bati man pasobra this is it, ku awor Kòrsou ta bai haña kas. Tur hende por paga un kas, hasta e onderstandtrekker. Cooper kom nou, e lei ta bisa Tur hende por ku ta hürdó ta bira aspirant kumpradó i nan por apliká e derechi di por kumpra e kas. Anto e lei ta splika, solamente bo tin ku demostrá ku bo por paga e loke bo a apliká ku ta kompra di e kas, anto e lei ta faboresé bo pa den 20 aña bo por a paga e kas. Ke men e loke nan ta bai introdusí? No ta nada nobo, ta kos ta eksistente. Anto el a splika tambe ku, por ehèmpel, nan ta hasi posibel pa e pueblo tin ku paga, por ehèmpel, 1000 eldo, anto e pueblo mester garantisá ku e por paga tur luna 500 eldo, anto e gobièrnu ta regal'é 500 eldo. Anshonnan skucha bon, El e e intenshon nobo, gobièrnu ta regalá 500 eldu, anto e intenshon bieu, kaminda bo tin tur e derechinan ankrá den lei, gobièrnu ta bisa bo pag'é den 70 aña, muri na kaminda, anto na kaminda ora bo muri, bo herederonan tin ku sigui paga e debe ku abo a firma ku lo bo a paga den 60 aña. Saka boso som. Nos ta duna un pausa den e sentido ku nos no ta para e programa, pero nos ta bai duna Silvia awor e oportunidat pa por papia, anto e ora ei, despues ku ora nos kabi interogá Silvia loke a pasa, anto e ora ei nos ta kontinuá i siña bo kiko ta bo derechi i bo deber, anto nos ta siña bo i mustra bo ku pruebanan, pasobra nos no tin auditoria di, nos no tin auditoria di accountant kantor, nos tin auditoria ku dokumentashon firme di pueblo ku a kai den nos man, anto a base di esei nos ta ilustra bo Ta kiko ta pasa den kiko a pasa ku kasnan di pueblo durante un periodo di 45 aña di eksistensia di Fundashon Kas Popular? Silvio, mi ta bay hala un rosea, anto abo ta e oportunidad awor pa conta ta kico tabata bo disputa cu Fundacion Cas Popular y nos ta bolbe splica e pueblo e ora y a base di loke nan a haci cu bo, kico tabata bo derechi y bo deber. Ok, masha masha danki. E cos a cuminsa mananse. Aña den e kas, buska moda di tur manera pa por a kumpra e kas komo propiedat, nan no a logra, pasobra nan ta ta bai solamente seka Fundashon Kas Popular ku ta manda nan di kashi pa muraya pa mantené e kas komo hür pa asina nan por, manera Minister Cooper a splika ampliamente, no ta kumbini nan pa e pueblo kumpra e kasnan pasobra ora nan ta pèrdè e transakshon di 12 mion florin ku nan ta risibí tur aña di nos plaka, nos fondonan di gobièrnu. Tur hende sa, tantu Minister Cooper, señora Larmonie Cecilia i den e kaso aki e gabinete aktual i tur gabinete anterior ku e sèn ku nan tabata duna tabata bai den un barí sin bòm pasobra e kasnan nunka a wòrdu mantené i e supsidio di hür ku no tin un lei di supsidio di hür nan ta haña shete miyon pa supsidio di hür pa repartí bou di kasnan ku ta bal entre 22 ku 75 florin. Anto e supsidio di hür ei ku gobièrnu a yega na un akuerdo ke ta duna nan e diferensia a base ku nan ta supsidiá nan kas, mantenshon di nan kasnan, anto ora nan ta haña e diferensia serka gobièrnu, kiko nan ta hasi? Haña e diferensia serka gobièrnu i bai kobra e pueblo e diferensia ku gobièrnu ta paga pa medio di e 12 miyon, nan ta bai kobr'é bèk. Tantu Minister Cooper komo Larmonie Cecilia, Minister Larmonie Cecilia, tur dos ta na altura di e asuntu ei i tur e otro ministernan ku anteriormente tabata na mando i nan gobernashon. Pero e kos a sigui komo si fuera business as usual, nada no a pasa. Awor, fei aña 63, e famia ta tin derecho kumpra e kas pa 1800 florin. Nos ta dal un stap grandi, nos ta bini na aña 2014, tabata promé be ku nos a konfrontá ku e meneer di felis memoria ku ta ruman di Silvio. Nos no ta bai menshoná su nòmber, pero nos ke bisa bon kla ku nos sí tin outorisashon pa konta e historia manera e tabata ta, manera e ta. E meneer ei a kana riba forsa propio na Fundashon Kas Popular pa e kumpra e kas. Pero kada be ta tin un historia pa tene na liña. I manera señor Silvio a kabi konta awor ei, den su problema di malesa, ku ta ta problemanan profundo, e no alkansá pa finalisá e kompra, dikon? Pasobra nan mes a sòru pa retraso pa e no por kumpra e kas, anto lastimamente e meneer a bin fayesé. Anto e kuidadó, ku ta señor Silvio, ku a entregá tur loke e tabata tin pa e ta huntu ku su ruman hòmber p'e yuda kuid'é, sin sa ku su destino tabata ta ku e ta bai muri den e plaso di e momentonan ku e ta na Kòrsou. Anto huntu nan uni forsa pasobra ta Silvio ta esun ku tabata sòru pa e plaka di hür yega pa e kas wòrdu pagá. Anto awor ora Silvia bai sigui exigí e derechi di e ruman di un kas ku fei 1962 den AB seis dos number 23 su restantuado ta 1800 florin, 1800 i piko florin, nan a ning'é. Anto ban para un ratu ketu. Pasobra si bo a bende kas konforme regla i leinan establesé, Silvio lo no tabata tin ningun problema pasobra lo e tabata heredero di e propiedat. Meskos ku den kaso di tin minister ku ta purba moda di tene e pueblo na liña, anto nan tambe ta heredero di kompra di kas di pueblo. Anto nan a hasi asina i ku Silvio. Anto ora i Silvio a skibi un karta, pero Silvio no tabata dominá e leinan kompleto, anto e ora i Silvio tambe, ku anteriormente su ruman ta a hasi uso di nos ekspertisio komo Fundashon E Hende, Silvio tambe a bini ku e problematika i nos a yud'é. Awor, kon señora Riley ta saka dos hende bin para dilanti kai Silvio pa bisa Silvio sali for e kas entregá e yabi? Unda nos derechi di estado ta keda? Un ta asina bo ta atendé ku un hende ku bo ta kere ku ta abo tin rason. E rason bo tin ku bai buska un título den korte pa bo por a saka e hende fo'i kas. E hendenan a keda insistí i despues nan a bisa ku ta señá bin den opdracht di meneer Con i señora Riley. Señora Riley a trata señor Silvio na e manera di mas denigrante ku por tin na telefòn i pidi enkaresidamente pa duna e yabi pa kaba. Meneer Silvio a para riba ke no ta duna e yabi. Bon, e ora ei nos di Fundashon E Hende, kompañá pa nos konseheronan hurídiko, a yuda Silvio formulá un karta pa manda pa gobièrnu ku ta doño di e kas i konforme e artíkulo den e lei di bibienda ta pará pa bo por haña derechi di e kas tokante e kas bo tin ku aserká bo gobièrnu. Entretanto señor Charles Cooper ku ta minister tambe a bisa no bai FKP bai kumpra kas pasobra bo mester ta seka gobièrnu seka e komo minister VVRP pa kumpra e kas. Awor tende kiko a sosodé ku e karta. Ora e karta a bai, meneer Silvio ta wara kontesta di gobièrnu, anto e kontesta ei lo a bira manera un beschikking ku sea e por bisa oké, e ta bai di akuerdo ku e kontenido òf e por sigui stapnan mas aleu. Ora ku e ta warda kontesta di gobièrnu, kiko Fundashon Kas Popular a hasi? El a splika Silvio den e karta ku El a manda un karta pa gobièrnu, anto nan ta kontest'é komo tal. Ke men di, Nos, ke men Silvio, i nos no por a bisa Silvio ku ta un beskeking e tin, pasobra ta e beskeking a ser, e kontesta a ser mandá dor di Fundashon Kas Popular, anto den e beskeking e no ta pará, den e kontesta no ta pará ku ta gobièrnu a outoris'é. Ora i señor Silvio a bisa kiko tin ku hasi i huridikamente nos a bole konseh'é manda un otro un karta pa gobièrnu pa bo fecha no pasa pa punta gobièrnu ku t'esei ta e kontesta anto ku bo por akseptá esei komo beschikking. Anto esei ta den atenshon di gobièrnu anto resien el a aserká gobernashon pa puntra e status di e di dos karta. Anto gobièrnu a bis'é ku nan a mand'é pa nan departamento hurídiko, anto nan lo manda un kontesta p'e, anto djabièrnè awor e tin ku bolbe yama p'e sa kiko ta e status di e karta. Anto ta p'esei meneer Kon a bisa dilanti televishon dirèkt diestres Ku Silvio por keda un par di dia mas den e kas, pero kuesta loke kuesta e ta saka Silvio for di e kas pasobra e tin 8000 hende riba un lista di espera. Durante 45 aña pasobra ta fin ora ku Fundashon Kas Popular a lanta tin un lista di espera ku ta astronómiko. Anto durante 45 aña e lista di espera ta 8000. Anto, awor den e lei AB 860 number 31 ta pará ku e lista di espera i atendementu ku hürmentu di kas di pueblo ta kai bou di SOA ku ta señora Larmonie Cecilia ku ta keda ku su boka ketu será sin ta atendé e problemátika pa sea pa bisa ku no ta bèrdat ku e lei no ta p'e Of pa ken e lei ta? Pasobra e lei ta para klarito ku ta e bastant di e hendenan ku ta warda pa kas, ta SOA mester tinié riba un lista, anto SOA tin ku manda bo tur aña di nobo un karta pa puntra bo si bo ta pará riba e lista, anto si bo a haña kas kaba i si bo ta interesá pa haña kas ainda. Anto ta nan ta sòru pa e repetishon di kas. Esei no ta sosodé ni via SOA ni FKP. Awor, un direktor ku ta buska moda di kita un kas fei un persona, pasobra e tin 8000 hende riba lista di espera, e ora ei ke haña e kas ei, e ta duna un hende e kas, anto ora e ta suba 7999 hende riba e lista, anto e hende ke el a kita e kas fo'i dje ta bai sluit aan abou riba e lista, E ta bira 8000 hende bek. Ta ki sorto di maneho e asuntu ei por ta? Anto e ora ei, skucha bon tambe, e hende ku haña e kas ei pa hür, ku Silvio ta biba den dje na Piskechistraat number un, ku intermediashon fei aña 63. Si un hende haña e kas ei, despues di dos aña ku e ta hür, e ta haña e derechi ku Silvio su mama ta tin, ku e tata ta tin, ku e ruman ta tin, ku Silvio tin. Ta di kumpra e kas, anto e kas ta keda pa e mesun preis di 1800 florin pasobra bo no por kambia e lei i su derechinan. Ta p'esei nos ta keda ansiosamente huntu ku Silvio warda e resultado di gobièrnu anto pa nos por sigui elaborá riba e loke ta pasa ku ta un inhustisia sin presedente, anto ta un maneho deskabeyá, anto nos ta puntra si bo ke saka hende fo'i kas no ta yega un momento ku e mesun hendenan ei tambe tin e derechi di puntra ki dia ta saka bo fo'i Fundashon Kas Popular pasobra bo ta violá tur sort di lei flagrantemente den kara di ministernan. Anto nada no ta sosodé. Promé ku nos terminá, pasobra ochor a bati nos haña e señal, nos ke bisa ku e loke ta pendiente aktualmente ta e siguiente, nos a pidi frakshon di partido man pa manda pidi Minister Cooper pa nos, nos a manda un tabèl ku tur e kasnan ku a wòrdu trahá ku fondonan di Kòrsou i fondonan di Hulanda i regalo di Venezuela ku ta kasnan di pueblo. Nos a manda puntr'é kuantu dje kasnan ei a sobra. Anto si e por manda bisa nos kaya pa kaya, bario pa bario. Anto si e por manda bisa nos si e kasnan di pueblo ei, si nan tur ta sigurá kontra kandela, anto pa medio di e kolaboradó señor Cleopa nos a bin komprondé ku nan a hasi e preguntanan ei serka minister di VVRP, minister Cooper, Pero ku nan no a haña kontesta i nan a manda frakshon di man a bolé manda un un rappelbrief, un karta di rapelashon pa puntra kiko ta e status di e e karta ku nan a manda p'e pa haña kontesta pa Fundashon E Hende. Ke men di tur e hendenan ku ta yama i a puntra si tin kontesta tokante esei, nos no tin kontesta Tokante esei, tin hende ta puntra si nos por manda e lei di supsidio pa nan. No tin lei di supsidio, no tin nada ku a wòrdu pasá via di parlamento òf via di gobernashon. Ta simplemente ta Fundashon Kas Popular ta hasi algu ku nos ta denominá komo Fundashon e Hende ku ta ilegalidat. Den kaso di señor Silvio, ku nan ta kepe duna e yabi mesora, tin un otro método tambe, dispensa, ku nun hende no a splik'é, ta e loke ta para den lei, ku hür no ta kaba ku morto. Anto, ku debidamente e hendenan ku keda atras tin e oportunidat di yega na un areglo pa kontinuá ku e hür. Di e e kas of si ta un negoshi di e negoshi ku e persona a fayesé muri bai laga atras pero nunka ni gobièrnu ni Fundashon Kas Popular no ta sali splika esei anto esei tambe ta un violashon di derechi humano dor di keda sin splika un siudadano simpel Kiko e reglanan definitivamente ankrá pa hürmentu ta bisa? Anto es mas, e fundashon tin un índole sosial, anto a base di e índole sosial ke tin, e tin e gobièrnu tin derechi di splika tur suidadano ki ta su posibilidatnan konforme ankrá den lei i konforme manera korte a dikta últimamente Ku e suidadano no tin ku bin puntra bo, ta abo ta e guia pa e suidadano pa bo splik'é ta kiko e su derechinan ta. Mi ke bisa e hendenan tambe, si bosnan ke haña sa mas informashon riba pais, subi riba e sifranan di Centraal Bureau voor de Statistiek di aña 2011, anto bo ta haña un departamento ku ta papia over di kas nan di pueblo of kasnan ku ta pertenesé viviendanan popular, anto bo ta haña un tabèl kaminda bo ta mira yen kas ta kai bou di un foundation, Anto e kasnan ku ta kai bou di e foundation ei ta kasnan ku ta kai bou di Fundashon Kas Popular. Anto riba bo ta un impreshon kuantu kas privá, pasobra e koita ta pará un tempu riba nan website, pero ora ku fundashon e hende a kuminsá ataká di splika kiko tin komo derecho i deber, i tur e seina a a wipe for di e website, pero den e e asuntu di di Centraal Bureau voor de Statistiek di 2011 bo ta haña un impreshon profundo kiko ta sosodé ku fondonan di kasnan di pueblo. Nos ke splika aserka ku Minister Mon, señor Mon ku tabata un eks minister di pais, señor Chester Peterson ku tabata papia semper di un Kòrsou fuerte outónomo, nan ta forma parti di e direktiva di Fundashon Kas Popular, anto ta nan deber komo hendenan ku ta ta motivá hende di pais pa sali pa nan derechinan i debernan i kumpli ku nan debernan, nan ta na un un posishon fuerte kaminda ta nan deber pa yuda e pueblo pasobra e loke ta sosodé via di Fundashon Kas Popular no ta akseptabel pasobra ta violashon flagrante di tur manera di lei tin eiden, entre otro ora Fundashon Fiansa Popular na nòmber di gobièrnu tabata fia e pueblo plaka pa kumpra kas, el a usa tarifanan di interes ku no ta kuadra den e lei. Anto e loke ku señor Cooper komo minister ta bisa ku bo por haña un kas tur hende por paga e parti ku nan tin ku paga anto ku gobièrnu lo supsidiá e otro un parti. E kosnan ei tur tabata eksistí kaba, pero hendenan desesperá pa nan no pèrdè nan kas a akseptá hopi abusu, abusunan sin presedente, pasobra na fo'i e tempu ei tabata tin e supsidio diferensia ei. Anto na kaminda Fundashon Kas Popular simplemente a kita e derechi ei, anto pone e Diferensia ku gobièrnu a buta disponibel pa e hendenan mes paga e disponibel ku tabata wòrdu supsidiá dor di gobièrnu pa esnan ku a bini na remarke pa kumpra un kas. Tambe e di e direktiva mester investigá Si kasnan a wòrdu bendé manera mester a wòrdu bendé, pasobra e lei ta bisa ku ta despues di dos aña ku bo ta hür bo por bende kas. Fundashon Kas Popular a start benta di kas manera nada no a sosodé i awor aki tin un deskrepansia pasobra tin hende ku ke kumpra kas den mesun bario kaminda otronan si por a kumpra, nan ta bisa e hendenan ku nan kas no a pasa den lei. Anto nos ta splika e hendenan ban fuerte pasobra e hende ku por pasa bo kas pa bo kumpra ta gobièrnu tin ku traha un desishon, un un landsbesluit pa bisa bo ku e ta bende bo e kas. No nesesariamente e landsbesluit mester konta pa henter e bario pa abo por kumpra di bo si abo tin e derechi pa por kumpra of bo tin e sentido ku bo ke kumpra e gobièrnu mester konforme e lei investigá si bo por pag'é i kon bo ta pag'é anto pa por duna bo e derechi pa por kumpra e kas. Na final nos ke bisa asina aki nos tin parlamentario Gerard ku tabata den direktiva di Fundashon Kas Popular. Na un posishon klave, si nos no ta ekiboká bou di e statutonan bieu, e ta e último tesorero ku a forma parti di e direktiva diario. Anto den nos konsepto te ainda e no tin decharge. Nos ta pidié pasobra semper e ta un dje parlamentarionan ku ta sali defendé kousa di pueblo. Nos ta pidié enkaresidamente, profundamente pa sali p'e kousa aki, entre otro pa e pueblo, anto entre otro pa e defendé su defensa propio komo tesorero. Nos ke hasi un apelashon riba tambe lider di par, ku ta señor Quincy Girigorie, ku tabata un dje konseheronan di e direktiva e tempu ei, ku haña hopi mira di aserka, anto nos ke bisa sali pa papia anto pa regla e kosnan. Nos ke a komprondé tambe ku señor Schotte ta forma un posishon klave den Fundashon Kas Popular. Si ta bèrdat, nos ta hasi un apelashon riba dje, pasobra e tabata e promé mandatario di kontakto e tempu ei komo minister president ku nos a aserká ku e problema di kasnan di pueblo. Pa medio di dje nos a drenta Den Staten i papia, den Parlamento i papia, anto semper su promé deklarashon tabata ta ku un fundashon ku ta duna un hende un punto pa luna pa bini a remarke pa kas no tin derecho di eksistensia. Anto e tempu ei su e palabra ku e tabata usa hopi tabata mester shut down, shut down, shut down. Anto awor aki si bo ta konfrontá ku Minister Cooper ta na altura ku nan ta fòrsa hende pa firma i tuma debe, esei ta ke men di si bo no ta aktua dor di denunsiá, esei ke men di ku bo ta medeplichtig di loke e ta sosodé ilegalmente den un forma di korupshon den un lugá ku no tin niun sentido di palabra. Hendenan ta konta kon nan a yora na hopi okashon dilanti señora Brondenstein, ku ta esun ku ta dirigí e parti di finansas, i hendenan ta konta kon te awe señor Brondenstein ta yama na mal hairu pa splika ku tur hende tin ku paga OB di fei di binti aña pasá pasobra mester a kobra e hendenan OB, anto e hendenan tin ku paga e OB. Hendenan ta yama i yora pa pidi para e kobransanan ku nan a kaba di paga, entre otro, nan ta haña un debe pa paga. E debe ta seis luna, tin hende ku tin tres aña ta sigui paga, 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 paga i nan banko ta bisa nan ku ta Fundashon Kas Popular por stòp e pago i hendenan ta paga dor, tin hende ta fayesé i a paga hopi plaka, anto e hendenan no ta haña e derechinan ei. Tin hende ku a paga depósito di 850 florin pa midimentu di tereno pa start kompra i benta di kasnan di pueblo, Te awe e e benta no a sigui, e 850 florin ta keda den Fundacion Cas Popular y na momento cu e hendenan exigi nan placa e ora y bek ta bisa cu e placa a verjaar, cu nan no ta haña e cen, of nan ta bisa cu nan a desconta e placa cu debenan existente sin por splica e hendenan tocante e debe. Tambe e hendenan ta splica na masa Ku niun aña no tin afrekening di loke bo a paga na hür òf na loke bo a paga na debe òf di loke bo a paga na kompra i benta di un kas di pueblo. Ta ora ku direpiente nan ta manda un karta pa bo, nan ta bisa bo ku bo bo debe nan un suma segun nan atministrashon. Si bo kai aden, nan ta bisa bo pasa, anto nan ta pone e forsa riba bo ku bo tin ku firma tuma e debe pasobra nan ta splika bo, si no ta buta bo riba kaya i den gran mayoria manera nos a splika basta tempu kaba e hendenan ta hendenan di edat i nan ta akseptá i firma debe. E asuntu di pago na notario tambe te awe no tin claridad, siendo cu na ontvanger nan a splica nos cu e bedrag cu e hendenan tin cu paga na overdrachtsbelasting mester ta 4% di e suma cu gobierno a pone den ley cu por bende e cas. Anto esey no ta sosode, nan no ta haya un splicacion Di antemano, solamente nan tin ku yega serka notario pa pasa e akta. FKP ta eksigí e sèn di benta delantá, anto ora e notario ta tuma su parti ora bo bai pasa e akta, anto simplemente nan ta buta bo teken bij het kruisje. Esei ta nos pais aktualmente. Esei t'e pais i e maneho ku ta wòrdu defendé pa nos gobièrnu. No solamente aktual, pasobra nos ta hunga e wega limpi, e gobièrnunan di turno, entre otro e gobièrnu aki ku tabata na mando kaba i ta na turno awor aki. Awor ta yega e momento ku nos ta hasi apelashon na Minister Camille, eks Minister Camelia Römer, ku sa di tur e problemátikanan aki, pasobra el a akumulá tur e datosnan ei den un rapòrt ku el a laga traha dor di un meneer Römer. Dus e sa di asuntu aki, awor a yega e momento ku tin ku nos sirbi e grandinan den pais, sirbi bo pueblo aki bou. Minister Cooper ta esun ku sa Profundamente e wega den Fundashon Kas Popular i nos por demostrá esei. Nos ta laga si nada no ta bai sosodé, nos ta puta e preshon pa e kosnan sosodé, pasobra bosnan ta keda komo kúmplise. Señor Zita Lehitu, ku ta parlamentario aktualmente pa partido par, ta esun ku a yega na e deal ku Fundashon Kas Popular, ku e ta bai pasa e beheersovereenkomst, pero simplemente e beheersovereenkomst simplemente no por bai ku forsa retroaktivo. Ke men di, anto señora Pauletta komo presidente di parlamento e di a habri parlamento pa pas'é, anto awor aki el a splika ku nan no a kumpli, anto e yega ora pa habri e black box, Ta fei ora ku a bai pasa e akuerdo di beheren, beheersovereenkomst, e ta ta un black box. Pero dor ku ta tin dealnan elektoral mester a kumpli ku esei, anto a laga e pueblo na kaya. Señora Larmonie Cecilia tin nos dokumentonan su dilanti fin aña 2021. Señor Larmonie Cecilia Aña nos splikashon profundo. Señor Larmonie Cecilia ku ta bisa ku nan a traha un maneho anto awor nan ta den tra bario fi 2021 nos tin maneho pa bario riba diferente angulo i te awor ke ta traha e maneho pa drenta bario i ta splika ke la drenta bario e no ta kòrda ku fundashon e hende a manda un karta p'e ku loke ta pasando. Anto kel a manda pidi e dokumentonan ku ta sustansiá loke nos ta splika, anto pa por tambe duna un granito na su pueblo di barionan pa pa pasa e kasnan p'e pueblo. Señor Pisas ku ta forma parti di gabinete dos, anteriormente tabata gabinete unu, si den gabinete unu ora nan a stòp e investigashon Tokante Fundashon Kas Popular, en tabata kompletamente da altura manera el a yega di splika, pero den Gabinete dos e ta el a haña sa tur e kosnan ku nos a splika ku ta sosodé, ke men e ta na altura. Nos tin eks tesorero ku ta ta señor Pieter ku a splika diferente kosnan, anto pa nos te ainda e tampoko no tin deskar decharge. Anto ku tur e parlamentarionan ku ta representá pueblo i tin ku responsabilisá e loke ta sosodé den Fundashon Kas Popular, tur si nan keda ketu, nan ta kúmplise di un bochorno fundamental ku a tuma lugá den Fundashon Kas Popular ku ta un inhustisia sin presedente. I manera nos a splika, nos ta kanando kaminda di korte i nos ta a pidi tambe un posibilidat pa nos papia den parlamento i nos a komprondé ku nos ta bai pronto un invitashon pa nos por drenta eiden anto pa nos por bolbe ratifiká e lokenan ku nos ta splikando dia den i dia afó i nos lo ratifiká nan e ora ei ku dokumento ku lo subi mesa. I nos tin otro plannan mas ku mi no haña outorisashon ainda pa divulgá nan awenochi. Asina nos a yega na final di e programa di awenochi. Nos lo sòru pa keda kontundente riba tur echosnan, pasobra manera semper nos a keda splika i bisa, Traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel, pasobra ta un inhustisia sin presidente a sosodé. Anto aserka te ainda tin asuntunan ku ta tuma lugá ku e suidadano ku e no ta haña hustisia pa eseinan. Anto nos no lo basilá pa hasi stapnan mas grandi. Nos ta yama laga duna señor Silvio e oportunidat pa despedí, anto pa nos por sera e programa pa te otro siman ku Dios ke. Ok, masha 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 danki señora Edith, masha danki. Mi ta spera ku esaki lo yega na oido di tur hende pa nan sa kiko ta pasando, e inhustisia ku ta pasando aki na Kòrsou foral na Fundashon Kas Popular, anto pa tur hende ku ta den un situashon similar di esun di mi, buska nan derechi, pasobra bo tin bo derechi. Masha danki pa e palabranan, anto nos ke finalisá bisando e asuntu ku nos a trese dilanti di dos asuntunan di domeinbeheer ku no ta kore korekto, nos ke pone aserka, pone énfasis aserka ku e sekretario general ku ta karga e responsabilidat komo sekretario general di e departamento di VVRP tambe den e asuntu aki tambe ta kuestionabel i nos lo hasi tur nos esfuerso pa sa kiko presis e ta para p'e, anto si e asuntu ei nan ku nos a bisa ta karga su ke ta ke ta di akuerdo ku loke nan ku ta sosodé òf e tin otro miro, pasobra si e ta di akuerdo e ora nos tin ku hasi nos trabou pa ku e sekretario general ei tambe. Shonnan, pasa un felis anochi. Danki pa bosnan oudiensia, danki pa tur e preguntanan ku a base di e preguntanan nos por a formulá e programa. I te mañan ku te otro siman ku Dios ke, anto sigui nos pasobra kalke intervenshon nos tei pa sali na defensa di e inhustisia sin presedente ku kasnan di pueblo ku ta tumando lugá. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ochor di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá pa e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. Martha. Martha.